Cek. kebaktian ujung tahun tanggal 31 Desember 2022. Tarpuji ma Tuhan simada goluhta, na totap manramotkon, janah na mambere na porlu banta. Sadari on, das ma hita bani ujung ni tahun 2022. Janah sihol ma hita mandipar bani tahun na bayu 2023. Martarima kasih ma hita hubani Tuhan, hubani gok ni uhurta, bani ganup holong pakon idop uhurni. Tema kegiatan GKPS tahun 2022, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema, mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatoguhan ampa marsipardiatean mandompakkon paruntolon ni goluh. Paima ipungkah hita kebaktianta, ase riap hita saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 201, bait 1, 5 pakon 6. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ahu do Alpa pakon Omega, na parlobei pakon na parpudi, bonani pakon ujungni. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang, na so marbona, na so marujung, sitompa langit pakon tanoh on. Mangahap do hanami bani panramotionmu manipat sataun bolon on. Boi hanami manlopusi bagei ni rumang pargoluhon on. Paruhuri Ham ma hanami marhitei Tonduy-Mu, ase boi sintong hanami laho manombah Ham, Tuhan simada goluhnami. Ajari Ham ma homa hanami mambalosi Ham bani tahun na baru na sihol dalanonnami. Jalo Ham ma hanami marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Sanggah loja ham mamingkiri in bani Jesus patugah in, mandoding hita humbani Haleluya nomor 458, bait 1 das hubani bait 2. Ruji-ruji hatarimakasihon pakon puji-pujian. Nasiam hasoman sakuria on, sonari das ma hita hubani ujung ni tahun 2022 on, lang piga jam nari masukonta ma tahun na baru, tahun 2023. Anggo manaili hita tongkin bani panorang na dob salpu, gok biar do hita mandompakkon aha na masa pangkorhon ni pandemi COVID-19. Bani tahun 2022 on, lang be songon na tahun na sebelumni, halani hita pe domma ipaksin, janah lambin iarusi hita sonaha membentengi dirinta. Haganupan ai, ai ma halani holong pakon pangurupion ni Tuhan Naibatanta be. Talup do hatahononta tarima kasih hubani Naibata, marhitei pangurupionni, na ai gabe tangkas ididah hita keberhasilan ni Indonesia mengatasi pandemi COVID-19. In laho pataridahkon bahasa bangsa on boi mengatasi tantangan, asal ma bangsa on totap bersatu. Selaku juak-juak ni Naibata, malas do uhur, halani pangidangion pe domma mardalan ibagas na normal. Lang dong be mangambati hita laho mandalankon horja pangidangonta i kuria in. selaku bapa na igoran malim i tongah-tongah ni keluarga. Tapi tarhorjahon hanami do haganupan ai, marhiteihon Tuhan na mangurupi hanami. Ai totap do ipasuang Tuhan gogohnami. Halani ai unduk nuan uhurnami, Tuhan, manrogop mamuji goran-Mu, halani buei ni silayak-layak-Mu. Bani na mamungkah bona ni tahun on, mangarap do hita, ase gabe tahun paridop ni uhuran ma tongon banta tahun on. Iparhatongon hita do ai, halani buei do idop ni uhur ni Tuhan hubanta. Domma ipaborhat niombah hu parsikolahan, anjaha pos do homa uhurnami, totap do Tuhan manramotkon pargoluhon ni sidea. Ibagas haposoon angkula, hotop do hanami taruyun paihut-ihut na masa bani perkembangan ni jaman ampa teknologi on. Hassi pe sonai, totap do holong ampa idop ni uhur ni Naibata bannami das bani panorang on. Songon pangkaholongi ni bapa bani anakni, sonai do totap mangalir idop ni uhur ni Naibata hubannami. Tarima kasih ma Bapa Tuhan, halani lang mangkakurangi holong-Mu hubannami. Tuhan, na sai sirsir mangkasomani hanami on. Pitah Ham tongon, Naibata na sintong, ganup pambahenan-Mu gok halongangan do. Sagala bangsa do na jinadihon-Mu, marsombah ro hu lobei-Mu. Pasahaphon Ham ronsi sadokah ni, timbul janah pansing do goran-Mu ijin. Bani haganup pardalanan pitah Ham panjaga na gogoh, mandoding hita humbani Haleluya nomor 453, bait 1 pakon bait 2, bani bait paduahon holi, Riap Kuria Jongjong. Tuhan. ma hita mansopotkon dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami paridop ni uhur na tarsulur. Na roh do hanami hu lobeimu ibagas unduk ni uhur, laho mansopotkon dosa panlanggaronnami hu Bamu. Ai na mangaku do hanami, buei do na lang ihorjahon hanami aha na patut sihorjahononnami. Pambahenannami pe lang pataridahkon hajongjongannami selaku garam pakon panondang bani haganupan. Bani haganupan hahurangannami in, marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami. Uhurnami mangkasiholhon, ase lambin dohor janah orot hu Bamu. Tapi parlahounami gatinan lang songon na hinarosuhkonmu. Roh do hanami hu Bamu bani panorang hasosakan, tapi madaoh do hanami sipata humbamu, dob honsi ipaluah Ham hanami humbani hasosakan. Manaron do hanami halani parlahounami, gabe dorun do hanami halani dosa na binahennami. Bani haganupan hahurangannami in, holong ma ateimu bannami. Gati do homa hanami lupa bani tanggung jawabnami, domu bani pandiloonmu hubannami. Lang ibotoh hanami mambalos tarima kasih idop ni uhur ampa holongmu, sonai age mambalosi ronsi mangkorjahon hatamu. Haluahon na dob bineremu in pe, gati lang marbuah ibahen hanami. Tapi iudut Ham do goluhnami das hubani ujung tahun on. Bani haganupan pangarusiannami in, holong ma ateimu, sasap Ham ma dosanami. Anggo isopotkon hita dosanta, hatengeran ni uhur anjaha bonar do Ia manasap dosanta, ai ma paborsih hita humbani haganup hagedukon. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Atap aha husurahon na dear bani goluhkon. Puji hita Tuhanta marhitehon doding Haleluya nomor 307, bait 1 pakon bait 2. Amen. Dompak COVID-19 hita ra, amang, tarimbas do bani perekonomian rumah tangga. Ra do sipata gobir pasal kebutuhan i rumah tangga, sonai homa na marpardomuan hubani tanggung jawab hubani niombah. Marpala-pala mambahen sidea ra, nini Tuhan, ulang ma ho gobir bani ganup atap aha pe, totap marondos hubani Tuhan. Hata ni Tuhan totap manumbuhkon semangat pakon pangarapan. Tongon paridop ni uhur do Naibata, ase pe hurang mandalankon nami bani horja pangidangion, sipata horja na gabe alasan, sipata keluarga, sipata homa marhalanihon kesehatan, tapi bani haganupan totap ope hanami. On do pangarapan nami, ase bani sihol mandompakkon tahun na baru, sai hambani pabahen. Banyak hal tak kupahami dalam masa menjelang. Mandoding hita humbani PKJ nomor 241, bait 1 pakon bait 3. Tangar hita ma hata ni Naibata na tertulis bani 1 Raja-raja 8 ayat 54 das hubani 61. Jadi dob konsi itonggohon Raja Salomo bani Jahowa haganup tonggo pakon pangindoan ondi, Jongjong ma ia hun lobei ni anjap-anjap ni Jahowa. Ai ijai do manrogop, anjaha paherbang tanganni dompak langit. Pinuji ma Jahowa, na mambere hasonangan hubani bangsani halak Israel, romban hubani ganup na pinarbagahni ai. Seng dong na labuh humbani haganup hata na madear, na dob pinarbagahni ai marhitei si Musa juak-juakni ai. Sai hasomani Jahowa Naibatanta in ma hita, songon na dob hinatahon ni ompungta, sai ulang ma itadingkon barang iambuhkon hita. Sai itarik ma uhurta hubani, ase marparlahou hita bani haganup dalanni, anjaha iramotkon hita tonahni, titahni pakon uhumni, na dob tinonahkonni hubani ompungta. Anjaha haganup hata pangindoan na dob husombahkon on hubani Jahowa, sai totap ma in hanami i lobei ni Jahowa arian pakon borngin, anjaha ipasintong ma uhum bani jabolonni pakon bani bangsani halak Israel, songon na talup ganup ari. Ase ganup bangsa ni tanoh on mambotoh, Jahowa do Naibata, Jahowa do Naibata, seng dong sobalisi seng dong. Halani ai sai gok bani Naibata Jahowa in ma ganup uhur nasiam, marparlahou ma nasiam ibagas titahni, anjaha manramotkon nasiam ma ganup titahni songon sadari on. Martuah ma halak na manangar hata ni Naibata, anjaha na mamparimbagaskonsi ibagas uhurni. Amen. Sai tanda dosamu, sopotkon homa. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 353, bait 1 pakon bait 3. Salom ibanta haganup. Jadi sonari ipadas hanami ma barita kuria ibagas na satahun on, bani tanggal 1 Januari sampai tanggal 31 Desember 2022. Bapa inang hita haganup, malas uhurta bani tahun 2022 on, boi ma hita markebaktian offline. Jadi patut disyukuri hita hubani Tuhan tene. Jadi basakkon nami jumlah ni pagori ni kurianta. Bani per tanggal 31 Desember 2002 on, jumlah KK-ta dong 401, ijon ma termasuk tangga dear adong 224, tangga etek adong 57, non KK adong 120, artini ijon ibaen hanami na maposo na rohan huta tene. Janah jumlah jiwa ni anggota jemaatta per tanggal 31 Desember on, bueini ai ma 1068 anggota orik hita. Hubani tahun sebelumni adong penurunan tene sekitar 10 jemaat. Nah, berikutni anggo idistribusi hita per sektor. Jumlah jemaat per sektor, i sektor 1 adong 210. Anggo bandingkon hita hubani tahun sebelumni 201. Janah jumlah KK-ni sonari 49. Sektor 2 jumlah jemaatni sonari ai ma 190, janah jumlah KK-ni ai ma 48. Sektor 3 jumlah KK-ni 138, jumlah KK-ni 37. Sektor 4 jumlah jemaatni ai ma 189, jumlah KK-ni 52. Sektor 5 jumlah jemaatni 187, jumlah KK-ni 43. Sektor 6 jumlah jemaatni 154, janah jumlah KK-ni 37. Janah sonari jumlah jemaat ai ma nongkan na dob isebut hanami 168. 1068. Nah, berikutni perubahan data jemaat. Dakdanak tubuh adong lima halak, janah kondisi ni kuriata na tambah adong 37, artini ai adong na pindah roh hu kuriata on, janah moru artini ai adong na pindahan kuriata on hu jemaat na lain atap pe na marujung goluh. Janah marujung goluh adong lima halak, ai ma dua dalahi, tolu naboru tene. Janah anggo bani parmingguonta songon na domma isobut hanami nongkan, memang domma boi ilakuhon hita secara offline. Janah ilaksanahon hita do kebaktian Minggu pagi dong 52 hali, kebaktian Minggu siang 54, hari besarna dong tolu, gabungan saresort, ai ma pas pesta olop-olop, sahali tene. Jadi, nah, berikutni ai ma jumlah pagori rincianni tene. Anggota sidi kondisi sonari adong 774, anggota baptis 290, anggota persiapan adong opat halak. Janah untuk parhorja, parhorja i kuriata on pandita GKPS adong dua, sintua adong 78, syamas adong pitu, guru sekolah minggu 19 halak, ketua seksi non majelis satu halak, janah parhorja na purna bakti 22 halak. Ai ma untuk data jemaatta sonari torih hita hubani parduiton tene. Bapa inang hita haganup, age pe memang bani parmingguanta na ilaksanahon hita lang dope full 100%, tapi mangidah peningkatan, ya, peningkatan setiap minggu bertambah dan bertambah. Ijon patuduhkon hanami dong piga-piga hal, rekapitulasi keunganta i kuriata GKPS Cililitan tene per 30 Desember. Anggo torih hita bani pos jemaat. Pos jemaat i, iji torih hita adong targetta iji adong 654 juta, janah terrealisasi ma ai sekitar, ya, 70% tene, 79%. Janah torih hita hubani na berikutni ai ma sekolah minggu. Sekolah minggu ijin targetni adong 117 juta, tapi na dong ai ma 110 juta. Jadi sekitar 79,79%. Sonai homa na maposo, tapi ijon na maposo kondisini ai ma minus tene. Tapi Bapa Inang, kondisi ni keuangan na maposo minus, perlu ipatuahkan nami, bani pesta dana seksi-seksi, sonai homa sikola minggu, sonai homa na maposota, bapa pakon inang, halani pas pesta ai adong do pos ni ai hu kas jemaat. Jadi domma ihurangi humbani pesta ni na maposo, inang, sonai homa age bapa, sonai homa sikola minggu. Jadi minus pe on, halani buei do kegiatan ni na maposota. Jadi andohar bani tahun-tahun na roh lebih itingkathon hita ne. Dob honsi ai seksi inang marsaldo ma nasida 5.814.000. Dob honsi ai bapa marsaldo 3 juta. Janah parhorja saldoni 458.000. Jadi anggo itorih hita bani pemasukan pakon target ni Bapa Inang, pemasukan ni 950.107.240, hubani target na 1 miliar 20 juta rupiah, jadi sekitar 77,23%. Ijon anggo itorih hita na plus, ai ma panitia pembangunan. Memang lape progres na laho sihorjahononta, ai ma pengadaan lift tene. Jadi itorih hita ijon memang positif saldo ni kas pembangunanta. Dob honsi ai diakonia sosial, malas uhurta, anggo bani tahun-tahun sebelumni kondisi minus, tapi untuk tahun on ai ma adong plus 10.564.499. Andohar sehat-sehat ma hita bani tahun 2023 tene. Jadi, Bapa Inang, patuahkan nami, ai ma keuangan hu resort. Anggo itorih hita keuangan hu resort, ijin adong target ni 180 juta, na masuk ai ma 51.391.750, sekitar 28,52%. Tapi untuk setoranta hu pusat, setoranta hu pusat, targetta 283 juta rupiah, realisasinya ai ma 262.526.500 rupiah. Jadi sekitar 92,77. Jadi patut do hita marterima kasih hubanta haganup, Bapa Inang, na domma mambaen banggal ni uhur hubani kuriata sonai homa hu kantor pusat. Jadi penting patuahkan nami memang anggo tahun-tahun sebelumni on lobih do 100% setoranta hu pusat tene. Tapi bagas tahun on, ia malaskon hita, boi setor hita 92,77%. Jadi nai ma na boi padaskon nami Bapa Inang, holi pas ibani sinode jemaat holi pelaporan nami bani sinode jemaat, ijai ma ipatuahkan nami lebih rinci. Ai ma berita kuriata. Lanjutkon acara berikutni. Hita haganupan, bani panorang on iondoskon majelis do hubani Pokja, program kerja ni kuria on untuk tahun 2023. Halani ai hita haganupan tongkin nari ibasahon sekretaris, Pokja na dob ibentuk kuria on mangelek hanami mewakili sahalak roh hu lobei on, ase iondoskon hanami program kerjanta on hubani Pokja. Mulai tanggal 1 bulan 1 tahun 2023 ihorjahon ma program kerja. Jadi panorang on iondoskon majelis ma hubani Pokja na adong i kuria on. Ase mulai marhorja tanggal 1 Januari 2023 das hubani 31 Desember 2023. Ai ma tugah-tugah hubanta haganupan ase ibacahon sekretarista ma. Bere nai panorang. Ya, terima kasih, Bapa Inang. Domma tahun kedua, tahun kedua mardalan Pokjat on, intini sonaha ase betul-betul pelayananta ai ma pelayanan berdampak hubani anggota jemaatta. Jadi piho nami ma hasoman sahorja Pokja na mewakili boi langsung hu lobei tene. Pokja kebaktian, Pokja aset dan inventaris, Pokja rumah tangga, Pokja parguru malua, Pokja diakoni sosial, Pokja doa dan pemerhati, Pokja kesehatan, Pokja legal dan humas, Pokja multimedia, Pokja parjumatanganan, Pokja pastoral, Pokja pendidikan, bakat dan talenta, Pokja pemuritan, Pokja usaha dan ekonomi, Pokja keuangan dan dana, Pokja pembinaan, ketua-ketua sektor, sonai homa hubani pengurus kategorial, seksi sekolah minggu, seksi na maposo, seksi bapa, pakon seksi inang, ase roh ma nasiam hu lobei on. Mewakili. Satu orang tiap Pokja. Ya, dan kategorial. Hujon ma ham. Terus. Mulai hunjai po. Ketua sektor pe sada ma mewakili ketua sektor. Kategorial. Kategorial. Roh ma hu lobei on homa. Ya, terus, Pak. Joko, joko kam. Jadi anggo dong dope ibere nami ase mewakili tene, riap ma hita hu lobei on. Diakoni sosial. Seksi sekolah minggu, na maposo, sekolah minggu. Ya. Sonari iundang hanami panitia Natal 2022. Roh ma nasiam hu lobei on. Tinari. Bapa inang ronsi niombah nami, ijon itongos pimpinan pusat do tema pakon subtema banta bani tahun 2023. Ijon iherbankon hanami, on ihorjahon panitia Natal 2022. Siap holi ibadah on, itempel sidea ma on. Patar 1 Januari 2023, maningon longkot ma on bani tembokta i. Ase tonggo hita margogoh sidea, laho manempelhon on, mulak konsi hita ibadah. Iondoskon hita ma hubani sidea. Nai ma tene. Sonang ahu mardalan ge gilumbang roh. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 394, bait 1, 2 pakon 4. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan. Dear layak pakon idop ni uhurmu patorsahon goluh nami das hubani ujung ni tahun on. Bani ibadah ucapan syukur, pasal pangkasomanionmu bannami satahun on, ibagas unduk ni uhur manrogop hanami Tuhan. Ajari Ham hanami, parmaloi Ham hanami, laho mangarusi na patut sibahenonnami bani goluhnami hu lobeian on, halani sirsir do Ham mangkasomani hanami. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Yesus Kristus, jalo Ham hanami rap pakon tonggo pangindoannami. Amen. Salom ma hubanta ganupan. Ya, Bapa Inang, kuria na hinaholongan ni Tuhan, hita ganupan, hata ni Naibata na gabe onjolan banta bani ibadah ujung tahun, tahun 2022 on, ibuat humbani Roma bindu 11, ipungkah ma ai humbani ayat 33 das hubani ayat 36. Ya, halani adong do i layar, ase riap hita mambasa marhitehon ni responsoria. Au ma mambasa ayat na parlobei, nasiam holi mambasa ayat na paduahon. Sonai ma hita margantih. Nini sonon. Bagas ni in tene habayakon, hapentaron ampa habotohon ni Naibata. Na so tarpareksa do uhumni, anjaha na so taririk-irik do dalanni. Ise do na parlobei mambere bani, ase ia mambalas use bani? Tarima kasih ma. Hita ganupan, sasintongni anggo pakei hita nongkan bani ruji-ruji na dob ibasahon hita secara bersama-sama atap kelompok marhitehon ni bapa, inang, majelis, na maposo, sekolah minggu, domma salosei ibadahta on. Halani domma isahapkon haganupan ijai. Tapi age sonai, lape hape salosei ibadah, anggo lape ipadas hita harosuh ni Tuhan marhitei ambilan na dob tertera ijon. Halani ai pakei hita panorang on laho manjalo hata ni Tuhan. Adong ma sada parsahapan. Ai ma parsahapan ni sada halak na rajin marminggu pakon hasomanni. Tongon rajin do sidea marminggu haduasi on, tapi marbeda pingkiranni. Nini na sada hubani hasomanni on sonon. Sonaha do Tuhan na isombah ham ai? Bani bahasa Indonesia, betapa besar Tuhan yang Anda sembah itu. Roh nini hasomanni on, sungguh besar Tuhan yang kusembah. Satu bukti, langit tidak mampu membungkusnya. Dan sungguh kecil Tuhan yang kusembah. Dia ada di dalam lubuk hatiku. Tarsonggot do na manungkun ai. marhitehon ni balos na sonai ai. Hita ganupan, gabe sungkun-sungkun do homa age hubanta bani panorang on, betapa besar Tuhan yang kita sembah. Betapa luar biasa Tuhan yang kita imani bani ari-ari ni goluhta. Anggo dapot hita ma kesimpulan, songon kesimpulan ni halak Kristen na rajin marminggu ai nongkan, tontu boi ma homa hita masuk hubani sada ungkapan. On biasani ungkapan ni halak yang sedang jatuh cinta. Bapa inang na maposo, ra ongga ma manluarhon on. Nini sonon, waktu makan ingat kamu. Waktu mau tidur, ingat kamu. Mau jalan, ingat kamu. Halani ai dong do ungkapan, kamulah segalanya. Kaulah segalanya bagiku. Tapi anggo ipardiatei, domu hubani ungkapan nongkan Tuhan itu besar sehingga langit pun tidak bisa membungkusnya. Halani ai i nagori atas do ia. Melebihi daripada langit na boi idah jolma. Tapi gati do sonon ungkapan ni halak dompak Tuhan. Marhite na mangkatahon ini buat Tuhan. Boi do ai ari, boi do ai duit. On untuk Tuhan. Anggo sapari isobut buah na parlobei untuk Tuhan. Anggo sonari isobut hita uang cantik untuk Tuhan. Iya, gaji pertama untuk Tuhan, pakon na legan. Tapi mintor isobut hita ini untukku. Halani ai do ase porini pe sanggah marminggu, porini pe sanggah beribadah, boi do halani lang untuk Tuhan ai, waktu na otik jatuh cinta ai, waktu aku mau makan, mau tidur, mau jalan, ingat kamu, tapi anggo untuk Tuhan, ini untuk Tuhan dan ini untuk aku. Pareksa hita tongon piga hali ma bahatan atap otikan do domu hubani perjuanganta ibagas tahun 2022 untuk Tuhan atau untukku. Boi do ai panorang, boi do ai hinadongan, boi do ai malas ni uhur, termasuk boi do ai penderitaan, kesulitan, pergumulan. Anggo ihatahon hita ini untuk Tuhan, berarti kita benar-benar mengenalnya dan benar-benar berserah kepadanya. Ai ma anggo untuk Tuhan. Tapi anggo untukku, boi do ai terjadi, ya lang i gareja hita on sonari. Alo, i parhorjaan do hita on. Sanggah i gareja ma bujur-bujur marsahap. On bani acara, aha do, ramah tamah do on. Bani acara, ya, malas ni uhur do on. Bani acara, ya, ujung acara yang sangat diharapkan do on. Boi do sonai terjadi. Ya. Tapi hita haganupan, sonaha do bani haganupan perjuanganta on, memang tongon-tongon kita ini sedang jatuh cinta hubani Tuhan. Isobut Paulus, on ma ungkapan ni halak yang sedang jatuh cinta hubani Tuhan. Anggo isobut nongkan bani ungkapan yang jatuh cinta bani jolma, ketika aku makan ingat kamu, ketika aku mau tidur ingat kamu, ketika aku mau jalan ingat kamu, nini Paulus, bagas ni in habayakon, hapentaron ampa habotohon ni Naibata. Lang tarpareksa uhumni, lang taririk-irik dalanni. Halani ai, Engkaulah segalanya bagiku. Bapa inang, on ma ungkapan, on ma keputusan ni Paulus bani na mananda Tuhan, bani na mangahapkon kehadiran ni Tuhan, bani na menikmati kuasa Tuhan bani goluhni. Halani ai, isobut hubani Jahudi na non-Jahudi na i tongah-tongah ni kuria Roma, jangan sampai menempatkan posisi yang salah. Jangan sampai menempatkan posisi sebagai panuturi bani Tuhan, penasehat untuk Tuhan. Marhitehon ni na mambagi-bagi, ini untuk Tuhan dan ini untukku. Ya, jadi anggo sonai hape na ibaen hita do, hita gabe penasehat ni Tuhan. Ibagi-bagi hita panorang on, ibagi-bagi hita pikiran on, ibagi-bagi hita kesempatan on. Ini untuk Tuhan dan ini untukku. Paulus laho pagolpahon kuria Roma yang sedang bergumul bani panorang ai, halani adong hape kesalahan ni sidea. Kesalahanni ai ma humbani non-Jahudi mangkatahon, kami bersukacita tanpa titah, kami sudah diselamatkan. Age pe kenyataanni mereka tidak hidup dalam keselamatan yang dari Tuhan. Karena mereka menganggap orang Jahudi tidak diselamatkan oleh Tuhan, halani bangga sidea domu hubani titah na dob ihorjahon sidea, titah na ipakei sidea, titah na iarusi sidea. Iya. Dob konsi ai humbani kalangan Jahudi mambaen vonis hubani halak na legan, setiap orang yang menerima keselamatan harus menerima dan melakukan hukum Taurat. Ai ma menurut sidea, halani ai non-Jahudi kapan pun nini sidea. Anggo sonai do sikap ni sidea lang marlajar bani titah, itu tidak akan mendapatkan keselamatan. Jadi na masa bani panorang ai, ai ma saling menuduh tidak benar dan saling membenarkan diri sebagai yang istimewa di hadapan Tuhan. Bapa inang, domu hubani keadaan na sonai ai ma Paulus mambere pandangan yang baik, pangarusion na sintong. Ase marhitehon ni ai bahwa lang adong hape na boi ibaen jolma anggo lang halani idop ni uhur. Laho mangarusi idop ni uhur ai bukan berarti hanya bersenang-senang saja. Atau laho mangarusi idop ni uhur ai bukan saja marhite aha na dob huarusi, aha na dob hujalo, ai ma tongon-tongon husobutkon hubani halak na legan tanpa au manggoluh ibagas yang saya ungkapkan itu. Marhitehon ni ai isobut bani teksta on. Ise do na parlobei mambere bani, ase ia mambalas use hubani. On ma halani dong nongkan pertentangan, au do na sintong, au do na sintong, ham do na jahat, ham na lang sintong, hanami na benar. Paulus mambaen perenungan hubani bangsa ai, ise do na parlobei mambere hubani Tuhan. Ase marhitehon ni na dob mambere hubani Tuhan ai, seolah-olah adong perasaan paboa apapun yang mereka lakukan itu adalah jawaban dari Tuhan. Sebagai orang yang beriman, bukan mengatakan apa yang sudah saya lakukan, maka saya mendapat berkat, tapi Karena saya sudah mendapatkan, maka saya boleh berbagi dengan orang lain. Jadi tetap yang pertama adalah Tuhan. Bapa inang, baru marnatal ope hita. Anjaha bani Natal, lang ongga lupa hita, termasuk bani liturgi, laho mardingat tolu halak. Halak na pentar, halak na bayak, na dob ahli bani bidangni. Ai ma paruhur na hun hapoltakan. Nini sidea hubani raja na i Jerusalem ai: Ija do raja na dob tubuh in? Domma ididah hanami bintangni. Domma ididah hanami sinondangni. Domma ididah hanami na porlu bani. Domma ididah hanami kuasani. Iya. On ma Natal. Naha do tongon marhidorat do nani pangidahta bani kuasa ni Tuhan, bani suasana Natal, das hubani na mangujungi tahun? Atap pitah das hubani tanggal 26 Desember do suasana Natal? Paruhur na hun hapoltakan mangkatahon, bani pardalanan daoh ai, totap sidea mambaritahon, domma ididah hanami bintangni. Kami sudah melihat yang terbaik itu. Hanami domma mangidah sondang na humbani Tuhan, kuasa ni Tuhan, na laho mangkatahon, kami ini tidak ada apa-apanya. Bapa inang, bani panorang on, bani panorang ujung ni tahun on, ai ma panorang marruji-ruji hubanta. Nah, domma ididah hita bintang ni Naibata, domma ididah hita kuasa ni Naibata, domma ididah hita sihebatan bani Naibata, domma ididah hita siporlunan bani Tuhan, atap bintangta do idah hita na porlu banta. Halani ai, ini untuk Tuhan, ini untuk saya. Bapa inang, bani ujung ni tahun on, ipagolpa hita. Domma ididah hanami bintangni, nini paruhur na hun hapoltakan ai. Laho patugahkon domu hubani pengakuan ai, lang adong na tarpangajamkon hanami. Lang adong na dong bannami on tanpa kuasa pakon hagogohon ni simada bintang ai. Lang adong na boi ibaen hanami gabe malas ni uhur, anggo lang simada bintang ai markuasa bannami, marhorja bannami. Halani ai perjuangan yang begitu luar biasa. Mangkorhon semangat na baru, lang marsaran bani kesulitan, bani tantangan. Tapi bani kesulitan dan tantangan pun, paruhur na hun hapoltakan totap mangidah ada bintang Tuhan, ada kuasa Tuhan, ada yang hebat bani Tuhan. Marhitehon ni ai, anggo lang jumpah bintang ai, mereka tidak merasa puas, walaupun segala sesuatu sudah mereka miliki. Ase marhitehon ni on hita haganupan, marhitehon ni na dob ididah paruhur na hun hapoltakan ai bintang na marsinondang ai, panuturi atap pambobai na sintong ai. Nini, horja ni sidea ai ma horja na pasangapkon Tuhan. Ai do homa horja ni kuria Roma, na mananda pakon na mangahapkon paboa na parlobei do hita dapotan idop ni uhur, ase boi berbuat baik hubani hasoman na legan. Ase boi mangidah ise hita i lobei ni Tuhan. Ase boi hita mangahapkon aha do na talup sibahenonta i lobei ni Tuhan. Domma ididah hita bintangni. Domma ididah hita kuasani. Domma itanda hita tangkas ise simada hita. Halani ai horja na pasangapkon Tuhan, ai ma horjanta. Ai ma aktivitasta. Ai ma kehidupanta. Idingat hita do sonaha horja na pasangapkon Tuhan. Buei tumang iceritahon bani Bibel, ada suka dan duka. Anggo isobut sada contoh, ai ma si Ayub. Naha do Ayub pasangapkon Tuhan bani goluhni? Anggo lang ididah bintangni, anggo lang ididah kuasani, anggo lang ididah sumber ni haluahon ai, ketika Ayub dalam duka, dalam kesulitan, roh homa hasomanni laho menggoda, laho mambaen bubar haporsayaonni. Tapi Ayub mambaen kesimpulan sonon: Anggo domma hujalo na madear humbani Tuhan, pakon anggo adong na hurang dear, mintor lang be jaloonku. On ma pengakuanni. Ase marhitehon ni ai, age ibagas duka, age ibagas kesulitan, tetap memuliakan Tuhan. Totap pataridahkon ada hadir Tuhan di sana. Totap mambaen jaminan bahwa bersama dengan Tuhan, tarhorjahon do, tarbaen do domu hubani harosuh ni uhurni. Na paduahon, domu hubani pangkawah pakon pangkaporsayaion, paboa markuasa do Tuhan, margogoh do Tuhan, na parlobei nongkan mambaen hasangapon ni Tuhan, pasangapkon Tuhan ai ma goluhta. Na paduahon, pataridahkon ketaatanta selaku na dob hinopkop ni Tuhan. Ai ma na hasiholhon Paulus age hubani kuria Roma. Lang laho mangkatahon ise na parlobei pakon ise na paduahon. Lang homa mangkatahon ise Jahudi pakon ise non Jahudi. Tapi laho manobut sonaha do ketaatanta hubani Tuhan parholong ai, na dob mansarihon hita ai, na dob mambotoh na porlu banta ai, pakon na mangkasomani hita bani ganup perjuangan ai. Ai ma hape tugasta. Ase tanda ni hita na dob manjalo hagogohon ni Tuhan maningon taat hubani aturan ni Tuhan. Idingat hita do ketaatan ni si Hanna martonggo hubani Tuhan. Sompat do ihatahon halak paboa domma lari sekamar ia bani na martonggo ai. Tapi halani ianggap do horja ai pataridahkon ketaatanni hubani Tuhan, dia tidak menyalahkan orang lain. Tapi dia berjuang untuk menyatakan kebenaran Tuhan. Laho pataridahkon hasintongan ni Naibata. Age pe perjuangan botul mangkatahon na sintong ai, tapi Hanna patugahkon sonaha do na boi bahenonni i lobei ni Tuhan. Lang na dob lari sekamar ia, tapi na martonggo do ia hubani Tuhan in, ase Tuhan simada kuasa ai mambalosi pangindoanni. Bapa inang, on ma ibadahta na parpudi bani tahun 2022 secara bersama-sama i gereja on. Halani tongkin nari mulak hita hunjon, lang be homa roh hita bani tahun 2022 hujon. Tontu gabe perenungan do homa goluhta on. Anggo isobut apa saja yang sudah diberikan Tuhan kepada kita. Apakah kita mampu mengungkapkan bahwa Tuhan itu luar biasa? Lebih daripada langit, oleh karena itu langit tidak sanggup membungkus Tuhanku. Halani ai porini pe i toruh ni langit on, ada duka, ada suka, ada kesulitan, tapi bukan itu dijadikan Tuhan, menjadikan dia hidupnya jauh dari saya. Tapi ninta do age bani panorang on, markuasa do Tuhan bani haganupan na masa ai. Halani ai, goluhta bani na laho manadingkon tahun 2022 on, domu hubani hasil perenunganta, na luar biasa do Tuhan in mangkasomani hita. Halani ai, pasangap hita ma Tuhan na luar biasa ai, age bani ari na laho roh. Tongon, anggo ibere hubanta kesempatan laho manuliskon apa saja yang sudah kita alami. Mungkin adong do humbanta ada tangis, ada air mata yang tak terhingga karena kehilangan yang kita kasihi, karena kehilangan pekerjaan, karena kehilangan harapan pakon na legan. Mungkin adong do homa humbanta tawa yang luar biasa, na mangkatahon bertepuk tangan, halani marhitehon ni na masa on, ada kesempatan, ada panorang-panorang na jenges hubanta, laho pataridahkon bahwa Tuhan itu luar biasa, pataridahkon holong ni hubanta, halani ai boi hita mambahen na madear bani haganupan ari-ari ni goluhta. Na paduahon, naha do anggo bani panorang on, tanda ni na dob iahapkon hita, na markuasa do Tuhan bani goluhta. Marhitehon ni ai, sikap yang taat, sikap yang patuh hubani harosuh ni Tuhan, ai ma sikapta, ai ma kehidupanta, ai ma cirinta, ai ma goluhta, age hu lobean ni ari on. Bani sada panorang adong ma sada niombah na pasirsirhon hadiah hubani orang tuani. Bani ujung ni tahun, dengan senyum, dengan penuh malas ni uhur, gok sukacita, niombah on mangkatahon hubani orang tua, "Bapa inang, au adong do na sihol ondoskononku hubamu," nini. Ya, anggo pala ma sonai homa pangkatahon ni niombah, orang tua ai pe dengan luar biasa ma malas ni uhurni. "Ada apa itu? Aha ma tongon ai? Baen, baen, aha ma tongon ai?" nini. Ibere ma bungkusan kado yang luar biasa. Nini orang tua on ma hubani, "Dari mana, Nak, uangmu membeli kado yang begini cantik?" "Dari uang yang ada diberikan, dari uang jajanku," nini. "Oh, siapa yang memberi uang jajanmu?" "Bapak dan Mama." Ya. Bapa inang, bani pardalanan ni goluhta on, ketika ada panorang untuk berkomunikasi dengan senyum, dengan gok malas ni uhur, hita mangkatahon hubani sipambere goluhta on. Termasuk do ai bani ibadah on. Termasuk do ai age tongkin nari laho beribadah ope hita i rumahta. Manjalo hadiah yang sangat luar biasa. Marhitehon ni tahun na baru, goluh na baru, harapan na baru, suasana yang baru. Anggo Tuhan do mambere panorang, pikiran, segala sesuatu yang baru ai hubanta. Pataridahkon hita ma, sonaha goluh ni dakdanak nongkan, na mambotoh humbani orang tuani do hape na dong bani ai. Halani ai dengan senyum, dengan penuh harapan, ibagas na gok malas ni uhur, paboa aha na dong bani ai, gabe pataridahkon satu ketaatan pakon ucapan syukur, malas ni uhur, tanda ni na ipardiatei do goluhta. Ai do sasintongni na laho sobuton ni anak nongkan. Ibotoh do uang jajan ai rohni humbani orang tuani. Ibotoh do na mambere uang jajan orang tua ai do ai. Tapi ibagas gok malas ni uhur do ia, halani pataridahkon ketaatanni do ai hubani aturan na berlaku. Marhitehon ni ai do ase marmalas ni uhur ia menikmati hari-hari ni goluhni. Bapa inang, nini Paulus hubani kuria Roma, ai humbani, marhiteihonsi, anjaha bani do haganupan in, bani ma hasangapon sadokah ni dokahni. Bani perenunganta borngin on, bani keputusanta hadir marminggu beribadah borngin on, bani keputusanta mangkatahon martahun baru i rumah i Jakarta ma hanami bani tahun 2022, adalah juga keputusan bersama dengan Tuhan. Ase marhitehon ni ai, bani na dob iputuskon hita beribadah on, bani na iputuskon hita tading i Jakarta on, bani na iputuskon hita laho mandalankon horjanta siganup ari atap aha pe in, Paulus mambere panorangion hubanta. Anjaha on ma homa gabe keputusanta bani na mandalani tahun na baru, pakon bani na bersyukur bani tahun 2022 Naibata rap pakon hita. Marhitei ungkapan, ai humbani, marhiteihonsi, anjaha bani do haganupan in, bani ma hasangapon sadokah ni dokahni. Bapa inang, lang rugi halak na marondos bani Tuhan. Lang kecewa halak na totap mangahapkon bahwa bersama dengan Tuhan, taat akan perintah Tuhan, hidup dalam tangan kasih Tuhan. Lang ongga halak kecewa. Halani bani goluhni nini sonon. Porini lang tarubah au halak na legan, agen do pala au marubah. Halani ai, ibagas perubahan na luar biasa ai, lang mangkatahon anggo lang terjadi malas ni uhur, ija au na merubah ai hadir. Itu bukan salah orang lain. Itu bukan salah orang yang datang hubani iananta ai. Tapi ninta, mungkin uhurta lape homa ibagas na bulus, ibagas na tertuju hubani Tuhan. Marhitehon ni ai pikiranta masih memikirkan on bagianku pakon on bagian ni Tuhan. Ase anggo sonai, hita ganupan na hinaholongan ni Tuhan, panorangta ma borngin on, panorang laho mangkatahon, ai humbani, marhiteihonsi, anjaha bani do haganupan in. Tahun 2022 sulit, bahkan efek dampak ni COVID-19 na sonai janginni bani tahun 2020, 2021, marpangkorhon tumang ai bani tahun 2022. Tapi anggo iahapkon hita paboa tahun parholongatean do hubanta tahun on. Age pe isobut halak Cina tahun kelinci air. Ada keberuntungan bani piga-piga halak na marzodiak atap na marbintang domu hubani kelinci. Tapi anggo nini hita halak na porsaya, ai humbani, marhiteihonsi, anjaha Bani do haganupan ai. Tontu atap pengumuman na sonaha pe holi ijalo hita mungkin humbani pamarentah, atap tugah-tugah na sonaha pe homa na sihol jaloon domu hubani Pokja na dob ijalo nongkan ijon. Adong tema na baru domu hubani tahun 2023 na sihol irimangi-rimangi hita, ievaluasi hita, irenungkon hita. Bapa inang, Paulus mangkasiholhon sebagai orang yang percaya kepada Tuhan, mangkatahon, ai humbani marhiteihonsi anjaha Bani do haganupan in. Halani ai, jadilah bapa inang sonai age naposo na taat, na totap pataridahkon goluh haporsayaon, na totap pasangapkon Tuhan, na totap marhorja domu hubani biar bani Tuhan, ase marhiteihon ni ai lang ibagas na holsohan, lang ibagas na mandolei, pakon lang ibagas na marungut-ungut goluh ni halak na porsaya, tapi goluhta ai ma goluh na totap manjalo berkat na humbani Tuhan. Goluh na totap mangajamkon pasu-pasu na humbani Tuhan. Goluh na totap pataridahkon pasu-pasu na humbani Tuhan. Ase humbani marhiteihonsi anjaha Bani ma hasangapon ronsi sadokah ni dokahni. Keputusanta, kesimpulanta, komitmenta, sura-suranta, harapanta bani tahun 2023 ada dalam kasih dan anugerah Tuhan. Halani ai nini halak na porsaya ma, sanggah mandalani tahun 2022, ingat Tuhan. Meninggalkan tahun 2022, ingat Tuhan. Masuk bani tahun 2023, ingat Tuhan dan bekerja, berjuang, marpala-pala bani tahun 2023 juga ingat Tuhan. Humbani marhiteihonsi anjaha Bani do haganupan in. Hasangapon ma bani Naibata sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amin. Martonggo ma hita. Diatei ma ipagolpa Ham hanami Tuhan bani panorang borngin on, ase lambin iparhatongon hanami humbamu marhasomankon Ham, anjaha Ham do haondosan ni goluhnami. Halani ai, atap aha pe horjanami, gabe hasangaponmu ma in Tuhan, atap aha pe na ipingkirhon hanami, malas ni uhur hubamu ma in Tuhan, atap aha pe na sihol dalankononnami bani tahun na baru, tahun na lang ibotoh hanami on, tapi ihaporsayai hanami, rap do hanami pakon Ham, halani ai hasangapon ma Bamu ronsi sadokah ni dokahni. Pasu-pasu Ham ma goluhnami, pasu-pasu Ham ma perjuangannami. Janah marhasomankon Ham ma hanami Tuhan bani ari-ari ni goluhnami. Malas ni uhurnami, ai ma rap pakon Ham, perjuangannami ase totap ibagas holongmu, anjaha tujuannami pasangapkon Ham bani haganupan horjanami. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Yesus Kristus, jalo Ham hanami rap pakon tonggo pangindoannami. Amen. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, paima ipatumpu hita galanganta, basahon hanami banta na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 96 ayat 8. Bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni. Boan nasiam ma galangan, masuk ma nasiam bani alamanni. Sonari patumpu hita ma galanganta, mandoding hita. Tapi hubotoh janah porsaya bani gogohni pakon kuasani, ai parorot tongtong goluhku das bai parujungan. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, pakon pabolakkon harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Tarima kasih ma Bamu, Ham Tuhan Naibata nami. Iahapkon hanami do banggal ni idop ni uhurMu manipat satahun on. Tarlobih manlopusi na masa na sonin boratni, maningon riap do totap hanami pakon Ham Tuhan. Janah mangajamkon panramotionMu mambahen margogoh hanami mandalani pargoluhan nami bani tahun on. Tarima kasih ma bani hataMu na mamodahi hanami. TonduyMu na pansing in ma mangajari janah manogu-nogu hanami haganupan. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta bei. Amen. Shalom ma hubanta. Selamat menjelang tahun baru ma ibanta. Na songon tugah-tugah hubanta haganup. Adong do ikirim ai ma tata ibadah awal tahun keluarga. Domma ikirim ibani sektor ni bei. Jadi ase markebaktian hita i rumahta masing-masing tene. Janah ikuti hita ma liturgi na adong ai. Janah adong do homa ijai holi untuk persembahanta, boi homa ibok hita patar. Janah tuga-tuga untuk patar, sahali do hita markebaktian patar, ai ma siang pukul 9.30. Jadi roh be ma hita untuk awal tahun on tene. Jadi ase riap hita, sonai ma iperingatkan nami homa hubani nasiam jemaat nami na online, ase riap ma hita patar kebaktian pukul 9.30. Sonai ma tuga-tuga, terima kasih ma. Majelis sektor 5 manghitung galangan. Bani majelis sektor 5 mangetong galangan. Hubani hasoman nami anggota majelis sektor 5, ase roh hujon mangetong galangan. Hubanta na butuh kalender adong dope toru, kalender hargani 50.000. Boi buat hita sonari i toru lantai 1.